President William Ruto nĩwamũkathĩĩa ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya mĩvaka na ũsakũani Wafula Chebukati, ayasya kana anaĩ na ũkũmbaũ mũnene na anaĩ mũuu, na ũla ona ũtanaĩ anatelemw'a kana kũtelemw'a nĩ kĩndũ ona kĩmwe na kũthaũkĩwa ũthũkũminĩ wake. Easya Chebukati nũneekaa ũla waĩlu. Nake Musalia Mudavadi nĩwamũweta Chebukati kwĩthĩwa anathũkũmaa wĩa wake vate wia kana kwĩĩkĩa ngalĩkonĩ ona ĩmwe na ũnaatĩĩaa mĩao ũndũ vaĩlĩte. Kũngĩ, President Ruto nĩwamũtũngĩa mũvea Spika Wetangula nĩkwĩthĩwa anaĩkĩĩthisye nĩveethĩwa na ngwatanĩo katĩkatĩ wa Kenya Kwanza na ODM. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Ĩnene ya Kĩminini ĩla yĩ kaũndĩnĩ ya Trans Nzoia, kavindanĩ kala ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũmumaasya ũla ũnaĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC, Wafula Chebukati, President Ruto nĩwamũkathĩĩa vanene, aimũweta ta ngũmbaũ ĩkalilikanawa na ĩte ya ũtelemw'a, ĩnaũngamaa na mũũngamo ũmwe na kũweta ũw'o wĩanĩ wake. Wafula Chebukati was courageous and a bold leader. He could not be threatened, he could not be blackmailed. He did the right thing. And Wafula Chebukati was a man of integrity. He could not be compromised, he could not be bought, he could not be bribed. He did the right thing. And therefore, on this send-off of this great leader, great man of the Republic of Kenya, I proudly say Chebukati was intelligent, he was courageous and bold, and he was a man of great integrity. Ndeto syake nĩsyeethĩiwe ikwatwa mbau nĩ spika wa mbunge nene Moses Wetangula na mũnene wa maminista Musalia Mudavadi, ũla onake wamũweta Chebukati ta mũtongoi ũnaatĩĩaa mwĩao ate na wia. Kavindanĩ kau, gavana wa kaũndĩ ĩsu ya Trans Nzoia George Natembeya ayenda president asome kĩndũ kumanwa na vu ĩtina, vala kĩla ũsakũani ũetaa mwanĩko. Ainengana ngelekany'o na ngalĩko ya ũlei kwĩtha matevikĩte kyathĩnĩ kyu, aimwenda mamanthe ũndũ maĩlĩte kwĩka kumanwa na ĩsomo yu. If Chebukati had not stood firm, not once, but three times in a row, then this country would have gone into chaos. So if we are sitting here in peace today, let us thank that gentleman who lies there today. He never gambled with people's lives. Hakucheza kamare na maisha ya watu. Yeye alifanya kazi kulingana na sheria. 2022 akafanya kazi kulingana na sheria. Na ukitaka kujua ustadi wake, the divided IEBC of 2022, some commissioners even thought ya kwamba nyinyi wananchi mkishapiga kura, mkachagua viongozi, kura zikifika kwa commission, wao pia wataketi kupiga kura, waamue ni nani ameshinda. Hiyo ndio ilileta mgawanyiko, tukawa na wale wanne, tukabaki na watatu. Hii uchaguzi mbona inatuingiza chuki sana? Mheshimiwa Chebukati akikuwa chairman, other than the personal sacrifice he made, kulikuwa na wakati inafika mahali Wakenya wamengojea results, we are on tenterhooks. Alafu mnaambia kwamba the secretariat and the commissioners are not working together. Watu wamengojea matokeo, na mambo ya uchaguzi iko na tension ile ya mwaka. Hii ya 2022, watu wamengojea matokeo, unaona macommissioners wengine wanapeana press conference pande hii, wengine wako pande hii. And all it needs ni mtu kutoa spark na dunia inawaka moto. So even as we are putting in a new IEBC, Your Excellency, because you are the captain of this country, what lessons have we learned as a country? Or we are just going through the motions? O kavindanĩ kau nake President nĩwamũtũngĩa mũvea Spika Moses Wetangula nũndũ wa kũmombanĩa vamwe ta serikali na kũete vakuvĩ kyama kya ODM nĩ kana matwaĩĩsye ũneenany'a wa kũthũkũma ĩmwe kũtwaĩĩsya nthĩ ĩĩ na mbee. Na nataka nishukuru Mheshimiwa Speaker Moses Wetangula, yeye ndiye amekuwa convener yetu ya kutupanga ndio tuweze kukubali vile tunaenda mbele. Hata wakati tunapanga vile Kenya Kwanza itafanya kazi na ODM, we have been convened by my brother here and myself and Musalia. Although we are engaged in many other things, they have provided leadership into how to unite a nation called Kenya.